litangani kabisa moroche gai kamna mwa ikiro no Mheshimiwa Wilfred Manyanya Yoge otole gai gasa abantu ba minto basambire twe ebiasara byabo igai kamalikiti main market litangani kabisa ngwa kire gavana yetongambo yamono eire litwali eteigoro moroche asaya jakire kuwaranigwa etiro kitamo kiro cha mono moro muno ene tegocha igobono tutegete korosia asaya ara ni gulitangani tumane kuruwa otopi merekero umuntu asarenge yabantaonye biashara wale 315 igo moroche county government ya Kisii asobora ibo mugabano ito Simbarati moroche gasia jakire gokonya abantu baye naenda yatoko itenga kiangongo montongo chara nekioda igangache atotebi kioda ekyo nga ene kyakya kaleta lyorio oyo gokireta nero osambete abinte byabanya biashara oinera bono to kuandama na into muire court ara to compensate elinda abanya biashara baito banyore ebiasara byabo nekibese kyabo ebinte byayere tema iga biro almost 60 million muna moroche iga debi banda byabo na kiregento igo to ganyete kiyode kitumanyenga oyo bwato bulemu nero lete tebe troli agasamba elinda to compensate elinda abanya biashara county government yeligie obole mase ko baira na injegese mbiarwa na kule myako 60 iga nona kalisirie kimbuli kia tata ibujeria eno yalenga muntu talengo olengega iga yalengoro sana nalie market ya gajetwe 1972 nalie market ya koleki ya gajire iga asari on sibi iga lengo buri mugwe market igento tora sabe egende ke okoru temporary amune serikali yetu ya county government asobora ebiwo omugabano ito Simbarati nabwo tumoroberi wokoliki kibesa agaje modern market iga paka mata aria abantu baito tubeke ebinte ebikoni kubiye kindagera kiango tubeke ebintawo elinde market yerorekane elinde abantu baito bakole biashara igonko batebya abantu baito ba ma BTV ya Hot TV muna mwakirega muroje gasyegendere taiga igo abanya biashara kuba setu tole lero na mali asayero rango jere yarani amune tractor omushimigo ito fanish no ara lero na bagukwa ne cyamani kire kwane igo kiode kina kitoganyete tumanyo yo sambete na royo atwakane akana abanya biashara baito kibeza